Díomh, seo léiriú maidir leis an Tairseach Féinseirbhíse iarrthóra na hArdteistiméireachta nó an TFSI 2021. This is a short guide to the Leaving Certificate Candidate Self-Service Portal CSSP 2021. I dtús bara cad atá i gceist leis an TFSI is Seirbhís é an Tairseach Féinseirbhíse iarrthóra atá curtha ar fáil ag Comisiún na Scrúdatha Stáit agus an Rhein Oideachas de iarrthóirí an 6 bliain a bhfuil iontráideanta ina leith de hArdteistiméireacht 2021. What is the CSSP? The Candidate Self-Service Portal is a service provided by the State Examinations Commission and the Department of Education for the 6th-year candidates entered for the 2021 Leaving Certificate. Osclaíonn an Tairseach ar an 10 Márta ag 2 meán lé. The portal opens on Wednesday, the 10th of March at 12 noon. Dúnann an Tairseach ar an Máirt ar an 16 Márta ag 6 a chlog, tróna. The portal closes on the 16th of March at 6 p.m. That is next Tuesday, the 16th of March at 6 p.m. Is leagan gearr an léiriú seo den tror sulla dosíonn tú 2021. This presentation is a short form of the guide before you start, which is published on the SEC website. Tá an tséacs umlán ar fáil ag an gceangal síos. The full text is available at the following link. Cad atá ag tasa uait sulla ghlaíonn tú? What do you need before registration? Tá an lista seo, na rudaí seo atá ar fáil an sin do scrúd iver, do iver aitheantas farsanta. Tá an iver aitheantas farsanta deanta ó na céad ceithre iver ó de iver farsanta na seirbhísí publi. Tá seoladh riamh fost a bheith ar fáil go deireadh an phróiseas ag tasal uait, agus moltar duit gan Yahoo nó Ymail a úsáid tuisc go grothaíonn an dá suíomh fadhbanna leis an gcóras. Agus tá do iver phone fóca ag tasal uait. You need the following items: your exam number, your PIN number, which is made from the first 4 numbers of your public service number, an email address that can be accessed until the end of the process. You are recommended not to use Yahoo or Ymail, and you need your mobile phone number. Is féidir leat teacht ar an Tairseach leis an gceangal seo. You can access the portal with the following link. Nuair a chéann tú go dtí an ceangailt, tíofaidh tú an leathanach seo. Raibhnóidh tú an cnapa glas céim a hain chun clárú. This is the page that will be seen when you go to the link. You must select the Register tab, which is step 1. Céim a hain ag clárú. Nuair a bhrúann tú ar an gnapa glas, osglóidh an céad leathanach. Cur isteach do scrúb iver sa céad bhosca. Cur isteach na céad ceithre digit den iver
PSP sa bhuasca ina bhfuil PIN marcáilte. Clicáil ar Chláraí agus treoraíonn sin tú go dtí an leathanach chláirithe. Is dtí an seo cruthóidh tú do chuntas Tairseach Féinseirbhíse iarrthóra. To register. Having followed the link, the first page will ask you to enter your examination number in the first box. You will then be asked to put in your PIN, which is the first 4 digits of your PPS number. Click the tab to register, and this takes you to the registration page where you will create your candidate self-service portal account. Ag deimhnú do honraí. Deimhní na sonraí seo ar an leathanach. A. Do iver phone fóca. B. Do sheoladh ríomhphoist. Agus C. Cruthaí passocail. Ní mór go mbeadh 8 character ar a laghad sa fassocail, agus ina bhfuil character litreacha móra, litreacha beaga agus ibhreacha. Nuair atá méid seo deanta agad, clicáil ar an ghnapa Chláraí. You must verify your details. You need to verify your mobile phone number, your email address, and you must create a password made up of a minimum of 8 characters and must include upper and lowercase characters and numbers. When you have done this, click the register button. Ag gníomhachtú do chuntais. An céad céim eile ná do chuntas a gníomhachtú. Nuair atá tú cláirithe, gheobhaidh tú ríomhphost le do chuntas a gníomhachtú ó Choimeáin na Scrúdathe Stáit. Clicáil ar an nasc sa ríomhphost sin a cuireadh chuig do chuntas ríomhphoist. Cuireadh sé seo an próiseas cláirithe i gcríoch agus deimhnófar gur cruthaíodh do chuntas Tairseach Féinseirbhíse iarrthóra. Tá sé antábhachtach nach ndéanfar do chuntas a gníomhachtú go dtí go glicálann tú ar an nasc sa ríomhphost le chuntas a gníomhachtú. Ní dhéanfar do chuntas a gníomhachtú go dtí go glicálann tú ar an nasc atá sa ríomhphost. Activating your account. You will receive your account activation email from the State Examinations Commission to activate your account. Click on the link in the email sent to your email account. By clicking on the link, it completes the registration process and confirms the creation of your candidate self-service portal account. Please note, your account will not be activated until you click on the link in the account activation email. Má tá fadhbanna agat le clárú an sin, cé go bhéadfá an ríomhphost a fháil láithreach bun, seans gon lachi sé cúpla uair an cloig ag brath ar folasathe seachadaithe na láithrethe ríomhphoist ar le. Déan cinnte de freisin go seiceálann tú de iltán tuairscar agus drámhphoist. Mar a bhaigheann tú an ríomhphost le cuntas a gníomhachtú tar éis 2 uair an cloig, ba chóirdead teagmhail a dhéanamh leis an deisc chomhrach ag an uimhir atá léirithe ar an scáileán. nó seol ríomhphost chuig candidate portal at examinations.ie. If you have problems registering, you may receive your email immediately, or it may take a few hours, depending on the delivery policies of the individual email providers. Please be sure to check your spam and junk folders. If after 2 hours you do not receive the account activation email,
you should contact the help desk on the following numbers, or send an email to candidateportal@examinations.ie. Céim dó. Ag deimhnú sonraí agus ag roghnú ábhar leibhéal. Deimhní do honraí pásanta. Deimhní do ábhar agus na leibhéal. Roghnú gráid creidúnatha agus nó scrúdatha ábhar ar ábhar. Roghnú leagan Gaeilge nuair is cuí, agus do galtaí ceol ard leibhéal an rogha atá againn ná ceol casa. Confirming the details and choosing your subjects and levels. Confirm your personal details. Confirm your subjects and levels. Opt for accredited grades and/or examinations subject by subject. Select the Irish version of exams where necessary, and higher level music students need to select performance. Comhairle. Moltar duit an scrúdú scríofa agus an grád creidúnatha a roghnú. Má tharlaíonn sé go bhfuil cuid den scrúdú mar fractacúil nó obair atá deanta roimh ré, muna rognaíonn tú an dárod níl an rogha agatsa ar ball. You are advised to choose the written and accredited grade options for the present time. You may change this later on in April or May, but for the moment you are advised to choose both options, particularly where you need to complete a practical element or an oral in the subject. If you do that, it allows you then later on to sit the written exam if you wish. If you opt now for an accredited grade, it precludes you from taking the orals or practicals in that subject. Tairseach. Submission. Seicáil gach rud sulamrún tú an cnapa Tairseach. Ní higleat dul siar don amí láthair tar éis duit an cnapa Tairseach a bhrú. Bé deis agatsa ag Jeremy Abran nó baltaine do roghanna ahraithnú a dhéanamh ar do roghanna. Please check everything carefully before pressing submit. You cannot go back once submit is pressed for the present moment. You will have a chance at the end of April, beginning of May, to review your choices. Ólas breise. Tá ólas breise ar fáil ar na suíomhanna atá léirithe agus ag na ceangailt atá léirithe ar an scáilán. Moltar duit an tróir faoi na scrúdathe stáit agus na gráid creidúnatha a léamh agus an tróir ar a bhfuil an léiriú seo bunaithe. Further information is available at the links that are now seen on the screen. You are advised to read the guide to state examinations and accredited grades, along with the before you start guide on which this presentation is based. Má hastíonn uait cuidiú ón scoil, chur ceist ar ide mór na chléirí, nó ar an bríomhide imar nic an rí. If you need assistance from the school, don't hesitate to get in touch with Ide Mór na Cléirí or Príomhide Emer Nic an Rí.